Dzień dobry, tu widzimy na Włoch Pospolitą. Niestety niektórzy nie umieją odróżnić na Włoci Pospolitej od na Włoci Kanadyjskiej. I czasami zdarza się, że negują, że w ogóle to jest na Włoch. W ogóle na Włoch, jeżeli ktoś zna określenie na Włoch, też często zdarza się, że utożsamia to z jednym gatunkiem. Mianowicie z wysoką, inwazyjną w Polsce na Włocią kanadyjską. A tak wcale nie jest. Tutaj mamy na Włoch Pospolitą. Jest ona inna niż na Włoch kanadyjska. Jest to gatunek rodzimy, który troszkę jest teraz rzadszy właśnie z tego powodu, że jest wypierany przez na Włoch kanadyjską i na Włoch późną, również w Polsce inwazyjną. Czym się różni od na Włoch kanadyjskiej? Przede wszystkim ma nieco inne liście, mniejsze, ma łodygę taką brązowawą, większe kwiaty, ale również koszyczkowate, podłużne płatki, czy właściwie kwiaty języczkowe wokół koszyczków. No, tutaj mamy też inne rośliny, między innymi wrotycz. Na Włoch Pospolita rośnie dość często na polanach leśnych, na brzegach leśnych dróg, zwykle w miejscach słonecznych, a także, tak jak tutaj, na murawach kserotermicznych w Puszczy Chrzańskiej pod Szczecinem. Po drodze jeszcze kwitnie dziurawiec. To jest roślina naprawdę zupełnie niepodobna na nawłoci. Niektórzy ją nawet mylą z nawłocią. Dziurawiec ma 5 płatków, a nawłoć, spójrzmy jak wygląda. Nawłoć pospolita. Jest zwykle niższa niż nawłoć kanadyjska. A tutaj mamy nawłoć kanadyjską, która w Polsce jest gatunkiem inwazyjnym. Wygląda inaczej niż nawłoć pospolita. Jest przede wszystkim wyższa. Wiechy ma bardziej złożone i o wiele drobniejsze kwiatki. Mówi się często o miodzie nawłociowym. Chyba to jest jednak produkt przereklamowany, ponieważ dla polskich pszczół nawłoć nie jest rośliną dobrą. A tu jest coś ciekawego. Dla porównania jeszcze inna roślina kwitnąca na żółto. Dziurawiec. Zupełnie niespokrewniony z nawłocią. Tutaj jeszcze dokwita dziurawiec. Widzimy jego brązowe, czy takie bordowo-brązowe owoce. No ale wróćmy do nawłoci kanadyjskiej. Nawłoć kanadyjska przede wszystkim charakteryzuje się tym, że ma owłosioną łodygę. Podobna do niej nawłoć późna, zwana też nawłocią olbrzymią, również kwitnie teraz już jesienią, będzie kwitła, ale jest jedna ważna różnica. Nawłoć późna ma gładką łodygę. Taką jakby woskowaną. Natomiast tutaj jesteśmy pewni, że to jest nawłoć kanadyjska. Widać jej kwiaty, a właściwie kwiatostany, koszyczki i całą wiechę. Nawłoć kanadyjska. Nawłoć kanadyjska.